ngasi Maspara ki maya pai bi lupna Kellen rally amang sinjal langjab si Manipur da ikui dana megi tang ahum da yum mai thaduna maitai jati ki thawai kya manghan migi damakta awawa saruk jajabagi oina rally asi sinjal langjabani tang ahum dagi ngasi phawbada awawa nangliba maitai singna leibak ki cheksin thawrang ama jawduna awaba kaya puduna laglibasi mapanda leiriba ijati maitai khudingmakna awaba saruk jajari habsi khanganjari loinana laingakta khoina ningsingjaba haibabu athuba matamda oiriba khudong thiba awaba kaya asi shanti oina puraktuna ijati gi manungda nungsinana leinabagi damakta leibakta thoksinbi oina khoina ningsingjari ima lebak manipur da shanti purakpiyo ima lebak manipur da shanti purakpiyo ima lebak manipur da shanti purakpiyo